Maannakkut tarsartuup kujataata tungaani tasersuata qinngorpiaani niippugut saqqaata tungaani, tarsartuup saqqaata tungaani tatsip timingaatsiannguaniippugut, tasersuata timingaatsiannguaniippugut. Tassa taanna ujarasuarninngaanniit ullut pingajussaanni tikittarparput imaluunniit sisamassaanni. Aappatigigaangat assut piniartortatta imaluunniit tamatta aavartut. Ullut sisamassaanni ilaanni tikittarparput, ilaanni ullut pingajussaanni ujarasuarni aallarnermiit. Tassa ujarasuarninngaanniit aallaraangatta ulloq siulleq Tikeqqamiittarpugut. Tikeraq samaniipput kititsinni tasersuukkimi isuata kujatinnguani. Kuuttalik. Kuuttumik Tikeqqamik taasarpaat. Tassunga ikaartoreerlugu unittarpugut. Tuperluta sinittarpugut. Aqaguani Tunumut aallaqqikkutta qangattarsuakkumut. Aap. Qangattarsuakkumut kuussuit marluk qaannat ikaartuutigalugit. Qallunaatiakkua kuuttaarlu. Qusaarlugu Atarngit nunaatigut qangattarsuakkumut tusarpugut. Tassanngaanniit aqaguani qangattarsuakkut nunaa taama taasarpaat. Aavarneqartarpoq. Tassami aavaratta suna tamaat ornissinnaasarput ornittaratsigu. Taava aqaguani ullut pingajussaanni tassa Qarulluitimut Tarsartuumullu avissaartarpugut. Ingerlasussat qangattarsuakkuminngaanniit aallaraangatta ilagut Qarulluitiliorlugit uanga ilagajunnerusarpakka Tarsartuuliartut. Tassa massuma uninngavitta qulaani qutsiarsuarmiittarpugut qaarpiaaniu maani itersaaloqaqigami tuperlutik piniarfissartik akunnaallisarlugu ilaa. Saavatta tungaanut aavarnissaminnut, avannamut aavarnissaminnut akunnaallisarlugu pisuffia. Tassa unittarput tassanilu taakkua tassatik pisarniartarlugit. Ukiaq manna septembarip ulluisa 22-anit 25-anut alaaffeeqqap Rafael Efraimsenip eqqartugaaniippugut, tamanna qangarsuaaniilli aavarfiusartoq oqaluttuassarsiorfigalugu. Ilaavorlu Kaaleeraq Falksen meeraanerminniilli nunami maani Sermersuup qanittuaniittumi aavaqataasarsimasoq. Nuna manna Tarsartooq Nuup Kommunianiippoq, Nuullu Kangerluata qinnguaniittumit ujarassuarnit ullut pingasut sisamalluunniit pisulluni tikinneqarsinnaasarsimavoq aavartunit. Maannali pissutsit allanngormata nuna manna aavarfigineqassaarpoq ungasigineqalerluni. Uku angutit marluk ukiut 50-it missaat qaangiutillartullu maangaqqipput. Aavartunut ilaasaleqqaaratta Nuup Kangerluata tamanna sinaa tuttoqarfiusoq maannakkut tuttorpassuaqalersoq. Taamanikkut tuttuisalluinnarpoq aatsaat nunap timaanut sinikkiarluni tunumukarluni pissarsiarnerusoq. Maanga angalasaraluarpunga kingusinnerusukka aamma kisianni siullerpaamik manna ataaseq ernigu nukara angajulleq inuussutaa. Tassa taamanikkut tamanna isukasia anguara Tarsartuullu qeqqa. Taava kinguliini maani satinnerusumi qaamasut eqqaaniinnerusarpagut. Taavalu Manissuminngaanniit aamma Tunumut. Kisianni taamanikkut tassa siullerpaamik tikippara tamanna. Aaku ullut aappassaanni ullaakkut tupeqarfitsinnit tiffarterniartut. Pisuffik Sermersuup qanitaaniittoq ukununnga takornartaanngilaq. Tamannalu aqquteqarlunilu tuttoqarpoq. Taama. Tamanna uagut najugarput. Sermeq qaneqigamiuk. Sila ajortunngoriataarnissaanik ilimanorpallaanngilaq. Tamatigut Sermersuup qanitaa isigisaannarparput. Angalaartilluta silagissuaq allaaqqissuaq sermeq qulaa isigisarparput. Taamaattumik neriussuugut maaniitilluta erliliutissanngikkaatigut. Maannakkut allaaqqissuit aamma aqajaarut ulingasuusaartarlunilu ilaa taamaakkuni arlaananngilaq ullumikkut. Angisuumik takusariaqarpugut. Angisuujussuarmik. Taama oqartarput innavimmik. Ullumikkutoorsuuvoq tassa ameraatsut taamanikkut taannariuarsuartarpagut. Angisuut, tunnussit. Maannakkut tassa anoraa imminnut tunniarniarluta. Ungasarusaalerpugut. Nuna atunninngilaq immaqa akunnagisimagamikku. Uperngaanniit ajorsimaqaat. Kaluaqaat. Aasaq manna immaqa ikiassuaq. Silagissuaq. Sermip tungaanut illuarternerusimapput. Angisooqarsimaqaaq. Arlaannik illikalaarsimassapput. Takussaqqaarpugut. Aamma takussuugut. Maannaanam. Oqaluup qulitsinni. Nuissavaatigut. Angisuut nunagigamikku tamanna. Nunarsuarigamikku. Erseqqissorujussuusarami tassa ungasissorujussuarmi. Ilimagisannik tassa 1950-imi kingullermi umiaaqqisaakkakkakku ujarassuartigut manna Tarsartooq tupeqarfigisimagatsigu. Taamanikkut tuttulissuuvoq. Kisianni maannakkut ilimagisannik taama ukiareertigisoq tuttuisaqaaq. Immaqaana avammut ikaararsimasut tasersuatigut. Nunap atunninera malunnaqaaq uperngaaq. Tupinnaannartumik Tarsartuusaqqaa tappinnga isukasiatta asiatta tungaanut ippassaanik aavaratta. Meqqortukorpassuit, angisuut meqqukorpassuit. Angatta arlariartorsuugami tamaani. Imminnut ungasinnatik. Kinaaniikkami qernertia nunaata. Taava tassanngaanniit tatsit Tikittariaqarami sermikillisiorlugu isukasiapput qaangerlugu tassa. Taamaattumik umiaaqat atulermat iluaqutaaqaat. Siornatigut qajaannannguit ila. Usiataartassaqaat. Tassami kisianni panertitserisaramik. Taakkua kisiisa usiisa annersaasarpaat immaqa. Tamanna ujaraalussueqqaa. Tutuartuuneq qinngutini nalunaaqaluaqaaq aalalaartoqartuugaluaruni. Ulloq taanna tuttuisakkami tamannali pingaarnerunngilaq. Maaniippugummi oqaluttuassarsiornerulluta. Manna tarsartooq ukununnga eqqaakulutsitsivoq taamani ukiut 50-it matuma siornatigut pisimasunut. Uku angutit taamani ilatillu panna sermersuup qanittuaniittoq ujaraalussuarnik taaguutilik aqqutigalugu sulitimmut avannamut ingerlaqqittarsimapput qaqulluitsumut ila pisuttarsimaqaat. Tappavaneereerunillu sineriammut uteqqittussaallutik pisaminnik nammallutik. Tappikani qutsiami suatorpiaaniussanerput eqqaamasinnaajunnaarnikuuara. Tupeqarput, tupeqarami taamanikkut. Ilagigaluagut tamarmik nunap ataaniipput. Affateqattaartarput. Tarsartuupilussuugami portujaartortusoorsuaq. Avannaatungitsinni ornittagaa qaqulluitsoq. Uanga ataasiavillugu qaqulluitsuliarnikuuvunga tunoqqutillassuunga aqqutaani. Sorsunnersuup nalaani. Hoo ingerlatilaarnerani. Ima pilersuleraluarmatigut. Tillinniariarluta utoqqartatsinni tillinnialaariarluta. Tuperpoq qimallugu pulortariartortaratta tassa isertornermi. Imusarsuagut ikuallattuupilukkaangat. Mamapiluttaraat. Oi. Tassa ateqaatigissagatikkaluarigaana. Tarsartut tarsarparparpassuit. Tassa tarsartut ateqaatigissagaa. Avannaatungaa taamaappianngilaq. Taamaanngilaq. Aamma qinnguusaanhaa. Ernertorpassuit. Taava takuiuk. Aqunngavoq. Tatsitaajussuaq avannerlerpaap. Tungaani, timaatungaani, qaqualuttuni. Qartuallissanata allartittupilugu. Aap. Tassani ilaanni aamma tappavani Aavarfimmi nunat imaanniitta. Toqqaat ilaat, piniartorfiit ilaat. Neqikatattaratta aamma tuttukatattaratta nerisarissaaleraangatta. Qatippaartaratsigit. Taava silammukalerneq nalaani. Missaani saarngit mamarittuartuusaratsigit aamma. Taava taanna ilarsuarput una piniartoq ilarsuat aamma. Tuttoqungasiani uulligami, uullilluni kapigami quttoqqamigut. Taava quttoqqamik kapimmat. Sissalukkami taanna ikiak kapippiaq. Tamakkua siornatigut saviit ilitsoqqussavit nassunni iput qaqortunik savissaat takisuusaaq. Tassunga kapigami. Tassa kalaallit nakorsaataat quisarlugit. Taava marloriarlugu tamakkuninnga ikinut angisuunut nakorsaatigaat takulerput. Kapillarmat aamma tassa uagutsinnut annilaarnaraluarpoq. Kisianni tamakku piniartoq nalunngilaat qanoq isioraanni iluarsisariaqartoq. Immuisa. Taanna immikasiaq. Nipingajumat. Nipingavoq. Nipingalaamik. Aamma. Nipingasoramik tamakku. Sequtaa. Uagut uissussarput taanna aavarneq tassa pisuttuarneq ullut tamaasa. Kisianni 70-ikkullu aallartimmata Nuup Kangerluata sinaa tuttorpassuit angujartoramik maannakkut tupinnaannartumik sinaa tassamagut qeqertanut avallernut allaat nalunngisatsinnik tuttorpassuanittoq. Oqartaramik aavarialerpugut. Uannarami taanna nuannarisinnaanngilara. Imaluunniit ilisarisimasakka ittuugisakka naqqittarpakka. Aavarialinngilasi sinersiartorlutik tuttunnialerpusi. Taava aquuteralaannarmik oqartarput aavarialerpugut. Naamik taama eqqortuunngilaq. Aavarnerunngilaq. Sinerneruvoq. Tassa taamatut suliarineqartarpoq. Soorunami taama pinngatigisoq. Pilussuugami. Taama aannerpaatsuara. Aamma utoqqalaaraq. Aap. Unikasi. Kalaak. Nipinngilluartoq. Tatinniaruk. Ja. Tatinniaruk. Aamma qajaq. Issusia. Taatsissinnaanngilat. Taatsittariaqaraluarpat. Tassa taama tutsuliarineqassooq. Erneqa. Ja. Pingaqigaami. Ii, tipigi. Ii, tipigi pututtu. Asanorraatsoq. Tuaannguaq. Ila piiqigiu. Taama kipiinnarniarukku. Una, taamaassuaq ima. Taama illit nukitit ilanngaramik. Ii. Nerisatilaarnerma. Atsiuk. Unnersorpassuusaramik. Tassa taanna amigaartoqaattuaq ima ukiut marluk pingasut. Utoqqaassilik. Taamaakkami. Joo. Pualaarpoq. Eqqaavippoq. Erusussaanngilaq. Tassa taama aattortarput. Tassa taama aattortarput. Iteqskit. Nama soorlu pammiallukasiissillugu. Iteqskit. Ersiminnginneq. Pammiallu. Tuatuan saatippa misuinnarumaarpoq. Ineerpiuk? Aap, pammiallu imaattoq misuinnariakkit. Naava. Niaqora iluatigissavarput. Tassalu. Tassuunnguaq nerisassagut aajuku isai. Tassa qanga taamatut. Sorlui. Aavaq imaat. Qaraisa. Tuttu. Pikanngaanniit. Suliarisarparput. Takusaanaraami. Maannakkut amia kipiinnarnagu. Kusanartorujussuugamik. Norraatsuugammimi. Vitamon. Tassa oqaatsuavi. Aavartuni ilaasaleqqaarama tassa 40-mi. Kigginni takunngisaannarpugut. Taamaattut pisariaqartigu tassa neqqarittarput tunnuaaqartillugu. Kisianni tassa taamanimiit 50-ikkut aallartinneranniit, Kalaallit Nunaanni nujuitsunik taasarpagut tuttut eqqunneqaramik. Tuttunnguagut eqqissisimavittortut naalliutilerpaat. Takusinnaasaratsigit tuttut aapparmi ilai ujarassuarnut iigarlutik kumittut. Tassa sunaaffa tamakkua peqqutaallutik allagigaat tuttut inunngornerminni tamakkuninnga attataqarneq ajorami. Attatarileramigit imaattoq. Ippigalugit. Pissuserilerpaat taavalu taamanimiit tuttut saluttorujussuanngortarput ingammik kulavaat. Tassa tamakku kiggit ajoraluartumik maannakkut timmitaani ilaanni mamarinnittut tamakku ukunani nipinngasarput manngertut makkua mameraasa iluanut pillutik miluttaamikkit neqqarinnerit tunnussaralugit. Taama, tassa taamaapput. Maannakkut taamaapput. Taanna kisianni norraatsorput. ajunngivippoq. Kipilerparalu taamanikkut suliarisarneratut. Tassa aajuna iluilluinnarpoq. Tartoquteqarpoq. Tartoquteqannguaqarpoq. Ajorinerussaanngilaq. Taava taamanikkutut kipissavara taqussarlugu. Tassa ukua kutsernga arlalinngorlugu. En, to, tre, pingasunut taqussarlugu. Kipilerpara. Ullia pingasut. Ullia pingasut. Taqussiullugu quttoraanut. Taava avammukalerutta. Avammut aallarutta. Uutsiaralugit. Uanga sassamaatigilissavarput. Tassa kipipput. Kipivoq. Taava aamma ujalugit taamanikkut iluatinnaqaat. Pinngitsoorsinnaanngilagut ujalugit. Tassaniittut. Quttoraanut atatillugit. Ujalissavakka. Immaqa puigorpara. Ukiorpassuit. Tassa. Ujallivutit. Ujalliara. Taakkulu. Ujallit atorfissaqarmat sapinngisamik killupilunnaveersaarlugit. Tassa quttoraanut nipissapput. Una kalaa tigulaalaa. Ii. Tamaassagammami. Tassa. Makka patissavat, makka immiutissavat. Kipilerpoq. Kipilerput. Tassa taamanikkut suut tamarmik atorfissaqartitaapput. Uagut avartaleqqaaratta. Maannakkut taamaaligallarput. Uninngaarfitsinni pigutta. Qutsinaalaarpoq. Aali. Uninngaarfissatsinni puutta. Taava uuma patia ukua assisaanut immiutissavagut. Tassa unaqqut taamaaligallarpoq, atalerpoq quttoraanut. Avammut aallalivikkutta ugguuna peeriarlugit uku ukua taakkua neqit ujalortallit piissavagut unaannanngortillugulu quttoraani. Taakkua qanorluunniit amerlatigisut taamatut piiarneqarsinnaapput tuttut tassa neqai. Tassami nissi ujaluinnaq taasarpagut. Taavalu amerlasuunngoraangata imaalillugit pulatillugit, aa. Tassami qallunaasannguamik qilerlugit arlalippassuanngorlugit. Nammalluta avammut aallassagutta nammakkersorut uunga ilissavagut. Imaattumut ujamiliullugit. Avammukaatigaluta. Avammukaatigaluta. Imaattoq. Tamorusulertalu taakkua neqitaanik, ukua neqeeranngortarami ujalui malillugit avissaartorlugit. Igguarlugit. Igguatigalugu tassa nammalluta maanngaanniit. Maannakkut tarsartuumiikkatta. Sermersuup avateralannguani. Ullut pingasuni, ulluni pingasuni avammukarnitsinni paneriartuaat, mamarsiartuaat, ilaanni amiakkoqaqqalersullu sinaanut apuuttarpagut. Tassa uanga angalaleqqaarama ilannik utoqqartanngooq. Tassami tamakkununnga piniartut. Tassa taanna oqaatissiaasarpara aamma. Sapinngisannik qiamanniartassasunga. Nikallunga soorlu taamanikkut assersuutigaanni. Tuttuisakkallarmat ilaatigut soorunami nikallornartartut susaarluni. Pingaartumik ullut arlerillugit nerisaqarnani. Kisianni tassa tamakkua uniffiginiaqquni ajorpaat. Tamatigut qiamanniartartarpulluta. Tassa pissutaagamik aamma inuit assigiinngitsuugatta inuit. Pissutigut ilaatigut nikallortarami nikallugitsik. Aamma soqutigunnaarlugu allatut qanoq iliornissaq. Kisianni tassa qiimagaanni aamma kaapiloortinnani pingaartumik. Imaluunniit kaakkaluarluni. Pingaartumik nerreriissuutini tuttuisakkallarmat pisupiloortarallaratta nikallornartaraluarpoq. Kisianni tassa taakku angallassuutit ilinniarfikka. Tassa oqaattoqartarpaatigut qiimaqqutta aamma nikallussanngitsugut. Taanna nikallujasuulluni ilaatigut nikallornartussagaluarpoq ullut arlerlugit nerisaqanngikkagaat puisaq aqajaru tamakku allat qanortunnguit nunguutsoor. Tassa aallartippara aqajaminnersuuvoq. Tali peeqqaassaakit. Qaannariu. Tassanngaanniit. Naa. Taava tassani kuanaatsorsuutigisarpoq upakka uanga neqitalerat. Imaat. Aqajami tali. Kesi. Qimaarpilussuaq kigasinnguatneq. Tassa. 3 minutsit missaanni aqajavinnissavat. Aja. Tassa. Tassa kigasiat, kiliat kigasiat nipinnganeqartarpaa. Taava tassa. Neqimamartorsuit tassa ilijoqqaannassavakka. Aamma tassa taamatut. Tassa aajuna aqajavinniassaq. Takussavarsi aappaa takoraarsi aamma aappaa taamaalillugu piissavara. Ja, amitsianngu. Niqeq. Niqeq. Qangat nikorfini sapilerluni ajo. Tassani killeqarami ilaa. Imaattoq. Uku. Aqajamerngit. Uuma aqajamerngit nipinnganissaat. Tassa ukua nammineq aliorsinnaavakku. Tassa tuliatsuaperma. Kisianni aqajaminnerlugu aallartissavara. Ukua aarserni. Kisianni ukua qussissut tassa panersoq mamarnerpaat. Aamma qaannut paanneruvoq. Naersorpiulluni. Ja. Taava takussavarput. Qanoq ja. Taaviuk? Aqajamineq. Tassa aqajaminnivara. Massakkut. Sanimmut nai. Imaattoq. Ukua neqitaqalaarniassammata. Ikkunun aallaasivut. Tamaan uminngill. Nama. Ke. Neqitaqalaarniassapput. Ke mamartorsuugamik. Tassa piissavara angiinnaq. Una kaanngarteerukku neqitaa. Ja tunnuaraami tuttu. Akkersuarigaluara pinngorfiga. Ilaatigut tamakkununnga ilinniarfiga. Tassa taama oqartarpoq mamarisaminik nerisaagami. Qallunaat oqaasiinik immaqa tilliniapajaarsimasinnaavoq. Kassuarluutigissuaq. Tassa kunngiani pilerpaat. Aamma ittunik suliaraangamik oqartarpoq. Vitamun. Tassa. Taamaalillugu taatsilaarlugu. Una sakiaanut. Sakiaat periassavakka. Tassa taamanikkut sakissat peerfiit ilunngitsuarsuup piunartuarsigut. Taama, taama. Tassa. Kiak peerpoq illuatungaa aamma taamatut. Periarukku. Taava aqajaminik takussavarput qanoq iluseqassanersoq peeruni. Tassa aamma taamatut paatorsuup. Taakkua peertarpagut uuma sakissap isuini nakkuai uuma. Piunartuaakisuusarami savimmik. Kiffasinnerlu. Taamaalilluni piinnartarpagut. Taavalu. Tassa aqajaminik piiliivippoq. Uummataa, ila uummataa puua ilanngutissavara. Atta. Uummat tassa nipinnganniaq. Taava sakiai piilerpaq tassa. Taava aqajavinnera inerpoq. Taava takussooq. Arsamatukiusu. Tassa aqajamineq inerpoq. Aqajavinnera. Kisianni inigaangat arsaangaluunniit ajunngilaq. Tunnualaarpoq. Taava ujarannguamut inigutsigu. Suuttoruna. Ungasippat aallarussiviuk. Taava minguitsumik ileriarpoq. Ilaangatsigu. Taamaattoq. Taava sakiai. Aamma saviit qimappoq. Panersut ukua pingaartumik qangataniilluni. Piaartumik panerserniartagaagamik. Panertittaramik aqajamernit. Taava oqinnaalaraakasinngortaramik. Taakku. Taava sakiai malartissavakka. Sakiai. Malartiinnarlugit ila piiartaraluarpara uanga. Taava iorpit. Tassa. Tusinnaavarsi. Tunersua. Joo. Kuanneqita kingaarsi. Tassa taamaasilluni ila ujaqqamut inigutsigu. Tamarmik siaartumik. Taava ila kusaannaq. Vitsaamut. Tassa taamaasilluni nivinngaarmut ujaqqanut sooq innaarsunnulluni. Nivinngaartik tassuinnannguaq silaqqitsillugu panertaramik. Taava ilaanni peertarpakka ukua sakiai kisianni ilaanni atatiinnartarpakka taamaasilluni paneraangamik aamma tuttu amianut immoqqutissanut imaattortarami. Ajoqutaanni ajorami. Taava qutsissuit piilerpakka. Pakka. Qimerluan. Takussavavut aamma. Neqi mamartorsuaq. Tassa. Taava isulittaaq uunga. Taavalu napasortaasa. Killinganut tassunga uunga. Nunga nammineq amuusarami. Taava aamma aappaa taamatut iseriarukku. Ja. Ja, ukua mamassaqimmat qutsissuit. Panertitassanik. Panertinnavianngimmat. Tassa. Taamaattumik. Uattorpoq. Qutsissuit piilerpakka. Takussavagut. Qutsissuisa. Neqaa. Aamma imaattoq. Qutsissuit tassa panertillugit paterni tunnunut. Kaffimut tunnullugit. Sunaaffami kusanaavissunnguaq. Tassa. Ataatsit aqqataaginnarumaarpaa suut. Tassa taamaalillunga tunnulaalinnguamik pisarpoq. Unnuuvitermut kaffi tunnulerlugu. Ii. Aamma makkua illissaarissuungaasiit. Aamma tartoqutai. Tassa aamma tassa ilisarisimanniittoq. Nuakkusavara. Naveeqqassavara. Tassa taamaasilluni Apeqqutteriaannanngorpoq. Tassa soorlu iluaniittut uani avaavalu isaalu siutaapeerami taakkua ukiumi suppaliassanut ilanngutereerput. Allaruit peerput. Imaattoq. Saaniit peerput. Taavalu tassa taakku iluatinnarput. Uulluarlugit ukuilu. Ukuilu mamartorsuugamik. Oqaat juullimut imaluunniit nalliuttorsiorfissamut namminermut. Taamanikkut. Piumaguttami soorunami aamma oqartarsinnaavugut kisianni ilaa juullikkunnut toqqorlugit. Ukua aamma mamartorsuugamik. Naallugit. Tassa taakku inerput. Paqqi poortulerpakka. Patit takussavat misilikkumaarpara. Taava tassa. Maakkamik. Ja, miittunngukkuutaarlugit. Poorlugit. Poorlugit. Qassit. Maattussaq. Pisassat apeqqutaasarput. Taamanikkut arnartaqanngitsoq uagut angumerisagut sisamaraartassavarput. Soorlu uanga kisimiikkuma sisamaraassaanga. Kisianni naatsorsuutaanni ajorput marluusat pingasuussat, issorsuutat. Taakku naatsorsuutaanni ajorput. Arnartaqartarput ila pinerraissut imaluunniit piniartut. Soorlu ataasiinnaanngitsumik arnartaqarumasarput tassa tuttutassatik amerlaneruniassammata. Soorunami taakku tuttoqartillugu arnartarissaartut artaqartilluta. Pisassagut tamakkeraangatsigit imaluunniit tamakkerneqaraangamik. Imaat oqitsuinnarsiornata avammukartarpugut. Kissaatiginartaqalunata silaginnissaa. Tassa artorsartussaagatta sialummik anorrimillu ukua ikaartugassagut naatsorsuutigalugit silaginnissaa kissaatigilerparput. Neriniaatsaatsi. Taakkunnaqaat ullorsuasut tunngilat. Aamma taakku. Ukua suppaliarinnassagut ullaakkut. Ila. Qaqorteqqasut oqattaanngilagut. Tuttut anaanat paarngaalerlu. Akkaajugaluat luutivissuartut. Vitsaamut. Pikkuisartunni nerisamaaleraangamik. Oqaasinnaava aamma. Vitsaamut. Qangattarsuaq aajuna kujataatungitsinniippoq. Tippasinnerulaarluni kujatitsinniippoq. Taanna qaanisartut killigisarpaat tassunga qaannat qimattarput. Kisianni maannakkut naluneqanngeqisut isukasia. Tassunga ingerlaqqittarput qaanisartut. Tassa aavarlutik qaannat maqilaariarlugit tasi avannarlerpaaq. Imaat taassuma ornittakkat tarsartuup tunuatungaaniittoq. Taanna qajartorfigalugu avannamut isukasianut aavartarput. Taamaalillutik tassa tarsartuup aappaa tamakkertarpaat. Avannamukartulli qaqulluitsumut taavunga tarsartuup tunoqqullugu naqinneratigut aamma ulloq ataaseq avannamukartarput. Tassami Ornillugu taanna qaqulluitsoq. Qaqulluitsimik taaguutilik. Maanngaanniit? Aap, Qanittarsuakuminngaanniit. Taamaalilluta Tarsartuumiitsiarpugut uku angutit marluk meeraallutik inersimasullu aavarfigisimasartagaanni. Sineriammit ullut sisamassaanni tamanna tikitassaavoq. Qaqqat kuuit tatsit maaniittut taaguuteqartiterput, maanilu tuttu ataasiinnaanngitsoq uppittarsimassaaq.